video khaimani kyang mahse ang sayawui tong malia abo tam ni male bai hamari ni kok te ang bo bai kok bang lajak abo tam ni bagi bang khang nong no sakhinar wan tabu ang miya asir siri basamani apro tam khana sara sata hai amse ang ani phone ni data on khayoi nai male ano ani dol khorok screenshot hojak abo tam screenshot hojak male ang kaisa video khaimani onrok ba video no khana ang ko new year ni bagi khaimani tang kangge anga jaga kok samano tui bon thim upload na kya upload na pore bo status hake rajak status hake roi a jaga sajak o borok le kisa tal soge na ni tongor do ang koi khna friends, so come back to my YouTube bo ani video ni link roi status o bahake siru hai nai tal sogya no omole kisa belai aglai jak mas pura ingya hai sitaya buma bohogo tongfuro yongla abum sakhna tamo yongla abum sakhna ningkhatam haisa ningkhatok ke kran hai nung bai ang deli makhang nu tongo tai norang sari go deli nu go tai ang nung bai face to face malai kok sananya ka sale mano ani tam sayang khaba ang video khanya ang ani sak motang khai dong ndamo nung ga video ma khaire ang ani sang khanya channel ani shanin channel da ang tikhe kok sawi am tikhe video khai nung na thok yang min moklo nung ta mung jak ang jis ka ban khai dong no to thino nang an sari ke lo khai ang boro text khakya nung kang me fungono binoro bishal no shinale no rok bishal no binoro nai ang text khakya bonang kangke ang bon sungka bai hamari o sikang bon call sekhai bin number nai call khakya kangke call khaimeni ke bishal ngka ta bin number hani rekha do kangke bin number hani reman pore wo bobini babuni bai hamari bin babuni number bai whatsapp khaimeni ngaga ang to samia bobin babu number bai whatsapp khaimeni kanu bisa bin number hin kan direct call khairga direct call khaimeni bin babu receive khayo ga bin babu receive khaimen pore wo ang saka kumuida nengke bin babu ihinu do ngangka kumuida ni sama se ihinu ka bang hamarin besai hinoi ang sairi ka hinoi tamo hamari ano tam ngi omti haisa ang tam saka ang an video no link roi an video link roi bahaki anu sau nei ang saiknar ka ulo se ang okok sabai man pore bin babu no sau ang office thana ler tong kha ang hamarin bin babu se hinoi ngangka ang toni ri khaban pore gabon pore hamari ano hamari bai ang whatsapp text khakya ngangka text khamen pore wa ulo ngangke ang bobai chala gyam tabu khana nyai do ban bagai tam sa kangma borong nin blog ni baga hake saubu sikhada ang simbu saya ni naro comment ba hami phaja ang nugi butong ndem nayo ang ni naro comment ro hami phaja hake nong paragana ni borong ani contact number ma no thingno do borok phan sagana ke kangma borong ni baga hake sanai rong ni ke nang joton borong ni contact number ma mansa number hake saman no do nang paragana ni borong sa an contact number nugui nai an contact number mani nai an status nugui nai no hake sai tongka bukang number ni baga hake sanai ngi nang nuksa nang an number direct sani man meda nang jabor na sano nang bong nora an number nai meda nang tam nan baban call khaisan to an baban call khai nang sakang an whatsapp text khadi buji khada nang bobo kok saka jesma nong khata nang an baban chama ka nang toni mamble nang an number direct call khainaring ya nin number call khaimase nin babu receive khai kang tang hancha bai ang nin number hnoi ang sananya khado nin babu number extra da tong ang nin on number call khaiblin no ang nin number no call khai diba ang je borong no nin number same ano number ri rungke nin babu receive khai tang sami able kumui sing na tongo hanggang gam se kumui samo bobok kun kok sayang bin babu hnoi ang sai pa so ulos last so sai ro ang bin babu hnoi dol boyana hame sawong kan nungko sana in kangke ang nini am tikino gung ang punya nuge dang jinu ka mon na ja tam khaba kan nung bui hame sang kan nung kan sana haisle nung kubang document anu screenshot dola sap sama na hame sa screenshot dor tabo do thingno bai bui anu thingno hame hanu do hanggang kan nung bhake amo buma yong la bum ne ab sawi ba khana am tiro khoni saba bui anu ang tu kan comment am tikino ya buma yong la ba am sai ro ba ke ba nam tike saya nung sama hai ang kumui sing han dong do ang pula kumui ni pro nin babu kun pan saya ba nin babu pan singi nya dineng aban pore na hala ang sabai pa sila sai ro ang bin babu senei da kon ang kang kumui sing na ni jong ang to ni kaka ka ni shiri kang la so singi nya nin ba ma o ma hai ni shawano ang ang simi da ni video ni bare ma hamia sabu ju to na saw ang ni video ni comment bo pori huni shaw gangge hamia sapano to nung le abo ka se extra whatsapp status ri sha hakiri ru ke ba abo ang phan jol nai bele tai nung ba ang shini botong ang to ni video na yang na yo gang kenung ba na saw na gan video do nai di tap am dike saba ne anu handi tal sogya amo mas purai ngai asai khna tama bo buma bono yong la abum sa wi ba khna ni jon khatam sa no kumerok da sai ba buala rok da sai ba am gi nang asga brainis asga bunyam dike sana ni manja
माने साकसां गासके माने गाहाम हाय हाय दबा nga gaban pore miya ang bobai fungono kok salai pale bano saka nga do nga sorry ang amte hi samani tabuk tap makaba mane kun tonglia na bele ang sai zaka ni bano saka kang bono maf khari kam pore sengko kaham kam salai do nga miya ang bobai text ma khai ni sakang bin instagram ni ka photo nawi ang status ri ka ni jika sak sak masang zaka ne hai ang bo ana aman bagai bo sak khai me saun ka ba ang ba asuk pan sana musung shine bele amte hinai engko ang bo am din cerka bini foto na woi instagram ni screenshot na woi ang ani status ho whatsapp status ha kirir kha engko boka sak sak masang jak na ni ang siri ka ang ke ang bo pai miliwi akoi hamani pore wo bano sungo mane ang je status mane no samia bono sabjin screenshot doka bano sung omota masa ni gang sakata oboba ang mian nang bai kok ma sai sini sekang ang thamsika woi riri khan chaw nang an aman bagai asuk samari yong la abum chaw anu pakhna ni gang no sak sak musang jakna hani samari simis anga jagari ro ga amsuk bashi bole busuk joli jagi tong hananya di amsuk bashi jol jag walai wa hana block hadir ka gang la anai amani bagai anu banai an aman bagai she bo yong la abum sa shan pakhna chaw ngake abon bagai ang joli jagai ang bono amti khirir ka ga ang amsa ama ani bagai ang amti ke saman ja na mani saw ni ang ti ke saman je basuk joli jagi tong kang ang bin bagai sak sak masang masang zakna ni samano bo busuk jol jagai anti ke sakang ang ani jaga ang busuk jol tong na an bagai ana man bagai hai ma samana ang busuk jol tong nang wan subi janai ang nang thingna ani sai okra ang no main khayo ang nin bagai takhan kun man ko hai ma sai ko ba sai ko ang nin acting tai ni blog rok ang nayo legura no nai ang comment bo khayo ngake thingo nang ano jaji hang ba comment khai shari ta ma bo ani bagai shari ta ngai nang ani amani bagai shaba yong la abum sai ba honai nang kata ma hengsa nang tok ekran hasibla ha ram saja gerak pare khayai ar bunyam dike saitam buin bu mana an bagai shari an bagai just pan handiano dai nang an comment pore na je ani bagai bui pusa hamya sa an kunang jagya bat nang an aman bagai shaka ama sa an bkhawo nang jaga an kotor yong la abum sai bakna ba aske sangka posu jat gyan kre ma koksel nin kok tingke nang ka busuk gyan gang khasa nang busuk bor ka hamai aske wan chuma kereng bai ma kereng khangke nang kom dingka sa nang sa ani sai pan type gyan kri bli nang asung gyan gang kan nang an aman bagai am haisa sakamo an aman ni ang sini se kusunganan ama to nin sai okra nang khorok sa borok okran bagai nyong mai ke sanani sawi bakana hereng kan saman ta mo ni no mo ni sawi ke sapan gyan kriya masha ma gyan ki sama gana nang asung ni age 22 plus rong to na tabuk nang ta phano nang ni khau ki sapan wan suma kriya am dikhe bunya sanani ki so wan sukdi joli mani jotoni tong sajama nin smiya am dikhe nijin puman bagai sasage nang tep joli zakhamo am dike sajagi point se nang map san rang map khairga tashi tini fungoni na photo status nang bai ang text ronga khaini sigang non ang joli wiri khaman bagai amon pore nang saw dam sabo hangke ba ang bo sair kana no ang bono sair ka joli man bagai hakiri khane am pore bo busuk joli jakhana nya ji hangka angko nini jagao ang hake sakani naman bagai hake sakani nang ka tam jen sing khamo ab nang sai mana heda kaisa borok na hamjak nani bunyo hamjak nani nijini bakha sakang kaham nang nijini bakha kaham kase bunyo kaham nung nani tai bunyo kaham sanani bak nijini bakha kaham engkai se nang bunyo ba kaham nung nani niji sakang kaham gara diam pore bunyo hamya sadi bakha kaham borok se bunyo ba hamjagi mano sajaman amsik bakha hamya rok ni wan chuk meang no ani bagai sakang kunang la angjak la khamo ana man bagai ning bahkam tikok saka ang tamung ni namano ni nong ni namano antin sakang ke tamo sakang kan nang bahai ma tong no sa nono kata mong ko da sai ba best da sai ba amai nang asagom hayo ang nono judero nang sam hai sakato nang tam jeng hamang kun sai miya ang aska joli khang kun ani bagai sakang kun je ani comment thing hamian phayo ani bagai sim phayo but ani family members ani ama babu tui phaya buji kha amdi ke ta sadi ang okong no sai hampa no masa katam ni mala ang tini fungo bo bai ta kok banglai bo bini photo status ha hakir jang mani busuk jol jagi tong amo bo ang bo bai kok rong masa ni sang sa hakir ru jol man bagiri kata gang bon sap saka ang mo nung bai text khai ya fruit ni sakang kok rong masa fruit ni sakang se ang hakir man ni bat bano jol jagi block ka to kok rei to bo kisa wan chuki babu kok sari tai tong ni nang anu saka saka bunya kita sari bunya buang bo pan kita sari ni no shimi nang joli jago na ni jol ma hanyo ang mo ni jang ngan tep jol jakamo sajaman ang judur ni na mana hai sakan nang ka tam jani khama nang sai manai nang busuk joli jakamo hai pa nang map sanang no map khai dir kha